tu PGN. Jadi tubu inna singkoru di dolok ni Purbatua. Tubu anak ma bere nami tu boru. Donganmuna ma i sahat. Ima tutu. Sahat sian ni solu sahat ma tu bontean. Hupasahat hami annon ulos sian punguan dohot sian angka tulangmuna, paribanmu. Sahat ma hita jumalo parhorasan, jumalo panggabean. Pun kekurangan hela kami ini, jangan kau bilang sama siapa pun. Kau terima. Jadilah kau sebagai ibu pendamping untuk hela kami. Bisa berjanji, Inang? Bisa, Bu. Oke, ima janjina. Jadi musik na, baik ma musik na opat disi. di Tarutung. Jadi mauliate ma di ulaon las ni roha di apala tingki on. Tarlumobi ma di pinompar ni amangborungku dohot namborungku. Ate lae. Di lae nami. Dison hami nuaeng pomparan ni tulangmuna Sianipar. Asa songon na nidok ni natuatua, tarpakna do tajomna, rim ni tahi do gogona. Molo bereng hami do partondion laengku, sai ditambai Tuhan ma angka hahipason dohot gogo di hamu. Tarlumobi ma di laengku. Lae pengeng saur matua ma ho dohot ibotongku. Pairingiring saluhutna pahompu na dipasahat ni Tuhan tu hamu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono ate. I ma tangiang nami tu hamu saluhutna pinompar ni lae nami. Jadi di ho bere, bere boru dohot di ho manurung. Di ulaon las ni roha di apala tingki on, ro do hami dohot saluhutna angka hulahula marlas ni roha. Tangiang nami sian hami hulahula Sianipar. Asa saluhutna marhitehite hata ni Tuhan i na dipasahatna tu hamu na dua, peophon hamu, ulahon hamu. Asa anggiat marhitehite i gabe keluarga na tarpasupasu hamu tu joloan ni ari. I ma tangiang nami sian hami tulang Sianipar. Di sian i huboan hami do marhitehite adat habatahonta i, i ma ulos na ganjang, ulos sitorop rantang. Tongtong ma i tangiang nami sian tulangmuna. Asa ganjang barita gabe, ganjang barita horas begeon nami. Asa songon na nidok ni natuatua ma dohonon nami tu hamu na dua. Asa tubu ma tapinsur di toru ni pinasa. Sai tubu ma di hamu na dua anak na bisuk dohot boru na uli basa. Donganmuna ma i sahat tu saur matua. I ma tangiang nami sian tulangmuna. Jadi songon i ma. Di hita na marhahamaranggi horong ni hulahula, hupasahat hami ma partingkian on tu hamuna. Tongtong ma togu-togu ni lombu, aturan titi togu-togu ro. Nang saur matua ma amangboru, namboru nami, gabe pahompu sahat na marnini sahat na marnono. Asa di pengantin bere nami, bere nami. Asa dipatujolo ma jolo ruma parsaktian. Manang tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Asa tingko giri-giri bulung i rata-rata. Sude angka na pinarsinta ni rata. Sai pasahathon ni Amanta na martua Debata. Asa sahat ni solu sahat tu bontean. Nunga sahat hamu manjalo pasupasu parbagason. Sahat ni panggabean, sahat parhorasan. Songon i ma sian hulahula ni Boso Hutabarat. Molo bere nami si Ramses Manurung, diboto di tusi ma ate. Alai tu bere nami si Marisa, marga Simanjuntak ma ate. Marisa, bereku, kasihan. Tadi Marisa sudah dengar sama bereku Ramses Manurung sudah dengar di gereja kenakan lakasi sebagai pengikat. Gitu kan? Bagian dimatikan. Jadi tulang pun di sini datang bukan karena apa-apa, karena kasih dia. Tulang datang melihatmu karena ingat tulang waktu kecil, mamamu lagi mengajar, tulang sempat bawa. Dan bege diboto lae do kan, au do nang orang tua. Jadi ndang mungkin nang ro au mambereng pesta pernikahanmu dohot Agnes. Jadi permintaan tulang sama. Sekarang kamu sudah berumah tangga. Kiranya damai sejahtera dari Tuhan Yesus Kristus memberkati keluargamu bere dohot bereku Ramses Manurung. Biar kalian cepat dapat momongan. Bahagia kalian semua, pinompar ni sude angka lae nami dohot bere nami dison. Jadi ingatlah ya, Marisa ya, kalau sudah berumah tangga, baik itu keluarga Manurung, baik itu keluarga Tobing, itu keluargamu. Ingat, kau pun sudah diain tadi jadi dua Hasibuan sebenarnya kan. Jadi apapun yang terjadi, jangan langsung mengadu ke Tobing. Adong do bapakmu Hasibuan. I do maksudku, denggan ma hamu marumah tangga. I do sebenarnya. Jadi doa tulang pun sama kalian sebenarnya. Sehat-sehatlah kalian, cepat kalian dapat momongan. Jangan lupa berkomunikasi sama tulang. Ya, ingat, ya, sebenarnya harusnya, tapi sudahlah ya, inilah, itulah permintaan tulang sama bere, buat bere, ya, mudah-mudahanlah semakin sehat, ya. Jadi, biar ma nian bagas rohamu, di angka hata pasu na pinasahat ni angka tulang, lumobi di natorasmu, i ma na pinasahat ni nangkin ulos tu hamu mandar hela. Ingat hamu ma i, jala biar ma ni rohamu angka patik palimahon i. Asa dapot songon na nidok ni natuatua. Tubuan laklak ma tubuan singkoru, didok ni natuatua. Tubuan anak ma tubuan boru hamu, hamu ma di sa ro di saur matua. Di laengku. Nga marlas ni roha hita lae di bagasan apala tingki on. Nga jumpang na di jalan dapot na di luluan. Lae, nga martamba-tamba lae singkap hatuaon di lae. Dapot ma lae songon na nidok ni natuatua. Andora duka ma tubu-tubu lombu, andora titi ma tubu-tubu lombu. Pege saur matua ma laengku, pairing-iring pahompu. Sahat tu marnini, sahat tu na marnono. Jadi, sada pe pasahat hami ma songon ulos tu dagingmu, molo na mangulosi tondimu Amanta Debata. Terus. Horas. Horas. Hami bona tulang, situtu sian Sibadia. Tulang ni bapa, apala tulang. Jadi, apa, ya, apa, situtu Sibadia. Ya, ini tulang. Jadi, dari tempat pagabe, tinggal sitaruan, ari na dua magabe. Denggan ma hamu tongtong masipaolo-olo. Emma tutu, raja nami. Bujur ma di jolo di tapian. Manang di dia pe hamu marsari, sai tongtong ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Bintang ma na rumiris, tombang na sumorop. Manang pe antong riris, marboru tu torop. Asa sahat sisolu ma, sahat tu bontean. Songon i hata sian hami sian Sibadia. Sahat ma hita tu panggabean. Hupasahat hami, emma tutu. Hupasahat hami on tu hulahula. Songon on bagak ni ulos on. Las ni roha nami do, las ni rohanta ma. Amang parmusik nami. Alana pasahat paampeon ulos ma hami tu bere nami. Musikna. Na jabu-jabu i ma, Bang. Na burju. Deba mandok tu Debata do mangalualu, songon on. Hita ma malo songon jaman nuaeng, alai tong do utup ate. Paulak tabege, dia ma inna mu. Tangiangku ma musu i. Jadi molo adong persoalanmuna lagi, laho ma hamu tu Tuhan, dohot hamu ma hata martangiang hamu, tangiangku ma musu i. Ra soal tadi, si memang mulai nama tadi. Boto do tu sini. Alai tarsongon on. Molo nunga laho tu Tuhanta tangiangku musu. Berarti dohot saripe, makin cilaka. Boi do kan, asa tangiang hamu. Asa bermanfaat apa tadi? Asa orang ini, yang tahu. Ini untuk Tuhan, untuk Tuhan. Jadi, si dohot Tuhan lagi, mangalualu Tuhan, tangiang hamu. Hamu hata i, hata ni Jesus, no? Tangiangku ma musu i. Jadi, tak maksud aku lagi tadi, parali tadi ya, pun, tak boi baru sina pun. Alai perlu di rohanta i, jolma musu yang kita tangiangku, berarti keluarga mu ada ma, tangiangku, apa sih? Boi do kan? Jadi, patunangku tu Paduka, sebab patunangku tu Paduka, selama itu, doson, tiga jam lampu. Jadi, ganjang ma umurmuna, satu marboru, marboru, jangan marboru, satu marboru, satu na marboru. Ima tutu, raja nami. Bere nami. Na i do hamu sude. Marbere do hamu dison. Unang jolo hamu di sini, Tuhanta pardenggan-basa. Ia sada denggan ni basana, nama dongani ulaonta di bagasan sada ari on. Denggan, marlas ni roha sude, ndang adong na marhuntung. Jala sai anggiat ma tutu, sai sahat las ni roha ni Tuhan i, dohot holong ni Tuhan i tu hamu, dohot tu hita sude, tarlumobi tu hamu, angka pinompar ni omakku. Jadi pesanku tu pengantin, tu bere nami si Ramses. Dohot boru nami, boru Tobing, ise na hita i, Inang? Marisa. Jadi, na sada hian boru ni nantulang, angka bela martamba-tamba. Boru ni omak, sada hian, angka bela martamba-tamba. Angka godang be hamu. Boru nami, boru Hasibuan. Jadi, tung mauliate godang ma pinasahat Amanta pardenggan basa. Alai di siala ni, ndang tohoon ni boru nami, molo so dipatandahon ho tu bagas ni tulangmu. Bereng torop ni hami angka tulangmu. Ndang diboto boru nami on, ibana boru Hasibuan, molo so diboan ho tu bagas ni tulangmu marga Hasibuan. I ma pesan ni nantulang. Jadi, gabe nantulang. Jadi, pos roha hamu, ro do hami, pos roha nami, tarpaima hami tulangmu, tulangmu angka na di huta on, sebelum ho berangkat tu tano parserahan i, molo hami dahulu di Sidikalang. Jumolo topot angka nantulangmu on, ndang ala ni sinamot. Pangkuling. Nang pe dilehon ho sinamotmu sakoper, hepeng i dilehon ho tu hami tulangmu sakoper, molo ndang dihargai ho hami, parcuma do. Jadi, pangkuling do na paling utama. Sebelum berangkat ho bere hasian, dohot ho boru, jumolo jalang tu jabu ni angka nantulangmu, dohot nantulangmu na adong tinggal di Lumban Datu on dohot di Lumban Hasibuan. Molo tu hami nantulangmu sian Sidikalang, dao, butuh biaya. Nah, jadi i ma jolo pesan ni nantulang. Jadi i ma tu hamu sude angka bere nami, tung mansai bagak dibereng hami ulaon on. Ndang marnaloja nantulang mangadean hata sipasingot tu hamu. Ai alana waktu ndang adong torus boi pajumpang hita. Jadi ingkon adong do tingki pesta songon on. Tarlumobi di ho berengku si Liber dohot si Samsudin. Burju ho laho mandapoti ulaon ni dongan tubum. Asa lam tamba parbinotoanmuna. Asa lam tamba parbinotoanmuna taringot adat. Piga hali hupaihut-ihut adat na adong di jabu on, selalu torus manimpil do sian pikiran ni nantulang. Alai pos roha ni nantulang tu hari-hari akan berikut. Pasti belajar do hamuna. Yakin dope nantulang, ala rap na poso dope hamu. 200 dope. Alai setumpul-tumpulnya parang kalau kita gosok pasti itu tajam. Sebodoh-bodohnya kita, nggak tahu kita adat, molo bisa do hita mangintor adat, pasti taantusi do adat. Amin. Patarida hamu hamu sebagai sada ina. Patarida hamu hamu sebagai ina. Alana hamu na mangganti ni ina di jabu on. Ganti ni eda ai. Alana eda ni matua. Angka na denggan, angka na lehet, na dipasahat ni Tuhan tu hamu. Ima tutu. Jadi songon i tu hamu edangku dohot tu amang bao. Memang saya salut hami sandiri, ibotomu. Dohot laemu salut do hami mamereng hamu na maranakhon i. Sedangkan hami ibotomu ndang tarihuthon hami songon hamu maranakhon. Memang gigih do hamu na marmudu-mudu angka ianakhon, angka bere nami on. Alai pos do roha nami eda, tangiang nami ma tu hamu dohot hamu amang bao. Sai anggiat ma lam sehat hamu tu joloan ni ari on, sai lam ditampei Tuhan ma di hamu hasehaton, dohot ganjang ni umur, dohot tamba ni pasu-pasu naung adong hian naung pinasahat ni Debata tu hamu. Ima tutu. Asa adong muse, nunga adong denggan dibaen hamu tu hami angka hula-hulamu Hasibuan, asa boi muse lam denggan tu hari-hari na berikut. Ima tutu. Jadi ganjang pe na ngot i hata ni nantulang i, pokok i ma paeon bere hasian, manang na laho pe hamu haduan tu tano parserahan dohot borungku, ba denggan-denggan ma hamu. Alana hubege nangkiningan RRD inna do. Aha do, lase, lase inna nangkin kan? Lajak sementara inna. Jadi pakeon i. Pokokna molo nunga sebagai sada ama, ama. Molo nunga sebagai sada ina, ina. Molo na mardua huta do biasa do. Nantulang dohot tulang, hamu iboto hamu do i. 18 tahun. 18 tahun. Nantulang lase na didok on. Nah, jadi molo adong do saling percaya, pasti denggan. Rohanta do mambaen hita sehat. Rohanta do mambaen hita denggan. Jadi ini pengalaman ni nantulang do i, asa hupasahat tu hamu. Ya? Jadi apalagi hamu pengantin baru, komunikasi penting. Komunikasi penting asa dapot denggan di parumatanggaonmuna na dua. Jadi i do boru, songon pandok ni tulang nangkiningan, Sirait. Nangkiningan diajari do nangkin borungku komunikasi paling utama, ya kan? Nah, jadi ndang adong dope nomor ni tulang di ho dohot omakmu sian Sidikalang, dohot angka omakmu na di Pandatuan, jalo sian bere da. Asa boi saling komunikasi hita. Da boru hasian. Jadi mengerti kan bahasa Batak? Jadi molo lam ro na ho tu Sidikalang, lam antusanmu do na bahasa Batak. Alana malo hian nantulang marbahasa Batak. Da? Marbahasa Indonesia tapi ho tu nantulang. Nah, jadi songon i ma jolo hata na jempek sian nantulang, ba mauliate ma di punguanta, sai anggiat ma sai lam tamba sehat-sehat di hita tu joloan ni ari on, manang na mardomu sirang pe annon hita annon di sian tonga ni alamanmuna on, masipajolo-joloan hita, sai Tuhan Debata ma mangaramoti hita. Ima tutu. Hita saluhutna di punguan Las ni Roha, pamasu-masuon di bere dohot boru nami. Molo hupaihut-ihut, sian mulai na mamungkai sahat tu na mangujungi, on ma terakhir, mamboan hamu boru nami dohot bere nami. Godang hata i, hata angka pasu-pasu, angka poda, angka poda na tu hamu bere dohot boru nami, tarlumobi hita saluhut pomparan ni ibotongku dohot laengku. Ima tutu. Jadi sidohonon ni tulang, otik do. Ia si Maria dipeop do hata i, jala dipahusor-husor di bagas rohana. I ma ingot hamu, angka poda dohot angka pasu-pasu na sian hula-hula na sian tulang, i ma pahusor-husor hamu di bagas rohamuna. Asa dohonon ma songon hata ni natua-tua: Tubu ma singkoru di dolok ni Purbatua. Boru ma antong hamu tu anak-anak, donganmuna ma i sahat tu saur matua. Ima tutu, raja nami. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras, toho ma i di rondang ni bulan. Sahat ma leleng hita mangolu, sahat ma tu parhorasan, sahat tu panggabean, tongtong ma diramoti Tuhan. Ima tutu. Jadi dison ro ma hami pasahathon ulos tu berenami dohot borunami. Jadi di hamu amang parmusik nami. Gabe, gabe. Dung sidung raja nami, pasahat hamu ulos herbangmuna tu hami anakkonmuna. Kembali ma musik hamu tu tempatmuna raja nami. I do. Pos rohamuna raja nami, ro do. Hallelujah, praise the Lord. Dia parmusik nami. Gabe, gabe, gabe tulang, gabe. Gabe. Gabe tulang, gabe. Di uma pansarian, di uma parhatujulan on. Tuan anak hamu, tuan anak. Donganmuna ma tong. Ini pas sudah hamu. Jadi sebelum tu hita angka natuatua ni huta, asa tertutup manonton. Hasuhuton asa kembali tu natuatua ni huta, asa tertutup tu manonton. Iya. Jangan lupa kasih dua. Oke, satu, dua, tiga. Dadah. Terus, terus.